Thengparpan angthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen. Amen. Ilitum Hemphu Jisu Khristo amen pen kadokave aphanta kardom. Dei ho. Neli kachinghon korte lapen ingjir atum, pini arni aphrangsi akaporhi ke, ketoitang abang John, alangli ketok aphrangsi akido. Atheke angdengpi kethom, angdengso throksi pen kep an alamsi ilitum kaporhi. Labangso angdeng along sonni kenangsot alam ilitum kachethan nangji do. Aphrangsi abang ke lapulo, John lasonsi kipu, baduta nanglitum aphan nangpachobei longri. Sonni abang ke, kam keme keklem abang ke ahok abang lo. Pap kachomatha abang ke hi-i arat lo. Don atum, ilitum chepajokluledet nangji. Bang kalili kalanglang nangkethan atum doji. Bonta ilitum, alanglitum alam arjujedet nangji. Ilitum aphan nangpachobei longledet nangji. Arnam alam ilitum aphan nangkethan do. Arnam pensi ilitum monit atum ke kevang, alanglisi ilitum aphan ekethip eketheng. Ilitum ke Arnam amonit atum, Arnam asomar, lasi akaprek alamsi komatne atum ekethan pulo tangte lake ilitum kroikredet nangpo. Lapen John ilitum aphan ethan thulo, kam keme keklem abang ke ahok abang lo. Kalang. Ahok he abang ke ahok akam ke klemklelo. Ahokpet amonit si ahokpet akam ta keklem. Lapen John lapusonsi pudam thu-ak lo. Pap kachomatha abang ke hi-i arat lo pu. Hi-i amonit lo pu. Ilitum ke Arnam asomar. Lasi komantu-ne ta ilitum ke hi-i asomar man nangne. Hi-i ke ekapanahokji aphansi arni ta ekeret. Lasi ilitum chingrei nangji. Lapen kachingrei thekji aphan ke Arnam ilitum along nangdodun nangji. Don atum, John ilitum aphan lapuson alam ethan thu, lake hi-i akam ke kachomatha ke kopiloma, alangli ke pap keklem, pap kachomatha. Lalo alangli kam ke. Arni arni ta kosonsi pap keklemji ma, pap keklem poma pusi kamatha lok. Lapen ilitum monit atum aphan kosonsi pap nangkapachomatha poma pusi bidi keret lok, bidi kiri lok. Lasi ilitum labangso akahingno pen chepejok nangji. Hi-i ke ha kecheng ahut pen ta kachobei lok. Ha phisar phusar Adam lapen Eva atum aphan ta hi-i si chomosoidetlo, chobeidetlo. Jo lapuson. Non puta hi-i ke lasonsi klembom. Ekapahingno dakji, ekapivirdetji, lason abidi loksi kiri. Lasi kahingno pen ke ilitum chepahelo nangji. Hingno dak pu theklor ason an pen ke ilitum kat nangji, chepahelo nangji, chingrei nangji. Arnam asomar atum ke ingthirset nangji. Lasi ilitum ining ingthin kachepangthir setverji aphan le bor-i lonang, kirsan lonang, lapen Hemphu Jisu Christ ilitum aphan sacrament ekipi do. Atheke pap kadiya a-sacrament. Laso a-sacrament akam kapedo pen le ilitum chepangthir lonang. Ingthir setlo le pu tangte, hi-i nangpatebok haihelo. Hi-i ilitum aphan nangchobei belo. Jo lapuson. Lasi Hemphu ilitum along nangdodun nangji. Alangli ilitum along nangdodunver nangji le pute ilitum ining ingthin chepangthir nangji. Birta Kimi alam ke John ketok abirta kimi angdengpi 1, angdengso 35 pen 42 an alamsi ilitum kaporhi. Labangso angdeng along John Baptist asangho banghini atum, jaho, Arnam ameresak aso, pirthe apap kanghordet abang, pu John Baptist Jisu aphan jongsi kapeklang ahut, la banghini atum, atheke Andrew lapen ajirpo atum Jisu along dunruklo. Alanglitum Jisu along kele ahut, Jisu chetevarsi, nanglitum kopilo kenangji pu arjulo. Alanglitum thakdunlo, Hemphu, nangli kodaklo kedo? Jisu pulo, nanglangdundetnon. Lapusonsi halabangso arni alanglitum Jisu along dunlo, lapen Jisu alongsi bohadunkoklo. Alanglitum jo pangthang ason ason alam, atheke Arnam alam, arni alam, Arnam arat alam chethanlo tahailo. Puthot arni la banghini atum lapen Jisu, alanglitum Andrew ahem vanglo. Andrew abang a-ik Simon aphan thanlo, o-ik, netum kapejok abang aphan theklonglo. Jo, alangli helo, alangli ilitum ahem kevang. Jisu Simon aphan theklongsi pulo, Simon, pini pen ke nangli ke Kephas lo. Nangli ke Pitor lo. Atheke long-e longchong. Jo lasonsi halaso arni Simon amen Hemphu Jisu Christ larphitlo. Alangli Simon, atheke Pitor ta Jisu asangho manlo. Don atum, laso alam along pen eson sonni ilitum kachinidam nangji do. Eson abang ke lalo, John Baptist asangho atum aphan chethanlo, nephi kevangji abang do. Non alangli Jisu aphan jongsi, jaho, Arnam ameresak aso, pirthe apap kanghordet abang, pu peklanglo. Arnam akanghon, arni akanghon pen ahut isi ilitum Hemphu Jisu Christ aphan chinilo, chinisi alangliphan kroilo, lapen pini arni ke ilitum alangliphan, ilitum ahemphu, ilitum Arnam pusi hoklo. Non, la ilitum kachinidam long alam bang atum aphan ilitum than nangji. Ilitum ta John Baptist ason, jaho, Arnam ameresak aso pu Jisu aphan jongsi than nangji, peklang nangji. Sonni abang, la banghini asangho atum, John asangho banghini atum, Jisu along dunlo. Alanglitum dunlo, chetonglo. Ilitum ta Jisu along dun nangji. Aphi aphi dun nangji. Lapen sangho banghini atum le Jisu along kedodun, kethakdun ason, ilitum ta alangli along dodun nangji, chingki chethan nangji. Lason le ilitum klem pulo tangte, ilitum akekroi thirpo. Puthot adap Andrew abang Jisu aphan Pitor along an ponlo. Pitor, Simon, alangli Jisu aphan lapusonsi chetonglo. Alangli korte Andrew si alanglitum aphan, atheke Jisu lapen Pitor alanglitum aphan kapachetong. Ilitum ta lasonsi, ilitum ajirpo atum aphan, ilitum adon arap atum aphan, ilitum kachepho kachero atum aphan, akaprek kaprek amonit atum aphan ta Jisu along pon nangji, japon nangji, peklang nangji. Lahelo ilitum Christian atum akam. Lasi don atum, ilitum ning chibi lonang. Ilitum ke Arnam asomar. Lasi pap chomathathedet nangji. Bonta, ebaha kalangno pen ilitum jongsi pap chomathadet le pu tangte, kachepangthir thuji aphan ilitum pap kadiya a-sacrament deng nangji. Anke Jisu aphan kelong ke bor le kelong tan asonlo. Laso abor ilitum patujoijedet nangji. Ilitum labangso abor kelong, atheke Jisu Christ aphan kelong, Jisu Christ aphan kachini ke Arnam ahirjume lo, lasi laso ahirjume kethe anut kaprek atum ta nangchinidun nangji, nangthekdun long nangji. Lasi ilitum Jisu amen bang atum aphan than nangji. Jisu alam than nangji. Lake ilitum keklem nangji akam binong lo. Neli kachinghon korte lapen ingjir atum, ilitum pini arni karjulong Bible alam along pen kelong dam ason ason alam chethan longlo, lahei alam ateng ilitum keklem kedam thekji aphan Hemphu le ilitum aphan nangperap nangpetodun bomlonang. Jisu Christ aphan ronang.